Seoladh Gaelscéal nuachtáin Ghaeilge ar na Mhailibh, Bhí Nuacht24 a láthair don ócáid agus luairmuid le trefrú chláthairtí a tá na bhainisteoir tionscadaile ag an nuachtain. Luair sé linn faoin nuachtain nua. Is popper down the international Ghaeilge agus táid chud ar fáil I bhfuaim clóite ar fud na héad tríchadó chundé, táid a chud ar fáil I bhfuaim síntú sear lear a chomáile sin chuid bhórgan rud atásúla an Ghaeilscéal.caí sin an sívidilín agus ba an nócht céanna ar fáil ar an sívidilín ar fud na cruinne. Tá agurthóir óg an foiiniúil ag an nuachtain nua nach strainseir an tíobh seo tíre is é sin Kieran Dunbar. As chundé an dún de Kieran ach tuigeann sé go mhaith gur nuachtain náisiúnta atá Gaelscéal agus tá sé dúil go mór leis an dúlan. Buint an soltas agus táid antasáasta leis an obairtá an orna dhéanú agus be meise ag gobar go ddígar seach an sinna Iosó gcónaí. Is tóchan an rud is móna go mé Gaelscéal rudbog na smóna na papraí Gaeilge eile tá an san am láthair be sé antan de defriúil is tócha ó nuachtain ar an ábhar nach mé muid ag athnuachan an síomhaidir na gcónaí ach ar ríist is papar nuachtáin 16 éis tócha go ben níos mó béim ar an analis agus mar sin déag beidir mé na scialtaí rudbog na sfuide. Well stoim mar brenn tú an sa láthair tá dhéanamh foiinte tá sé de freistal le do fólamán na Ghaeilge. An rud a bheith muinte déanana a brennhfuil na daoine atá labhairt na Ghaeilge tá mar fad agus freistal íon ar sin. Tá tasach beg din tagan ar sin agus tá sé gceiste sin Herbert agus faoi meán fómhar go méid sa láthair a bhaid níos mó agin ó híomh na hábhar éideachasúil chrí Ghaeilge atá daoine déanana ar fud na tíre. Agus máil sin na fólamáí chumá. Tá Virginia Jerry's Jack mar fapar ar pobl lórtha na Gaeilge. Na daoine a lórnas na Gaeilge ó bhá go lá. So mar sin tá Virginia Jerry's Jack ar na scolanna atá teagas tríomhán na Gaeilge gach ábhar. An teachtain seo mata tríomhán na Gaeilge. Teachtain seo cinn beidir star tríomhán na Gaeilge. Gachar tríomhán na Gaeilge seachas fán na Gaeilge. Mar ríist papar nuachtáin in Gaeilge ní papar nuachtáin Gaeilge tá gist. Debrí Irisúr an Irish News Robert McMillan, Debrí sesin leis an nuachtain foiinse comhaich, agus Jeffrey Muid Dawson an méh spásan sa margu don nuachtain 16 nua. Well, sílim go bhfuil má bhíon an papar sin, mai go leor tá papar tá spásan a gcónaí de faparí atá mai. Agus ar nua is ruí na Gaelscéal papar nuachta, tá daoine dúil le nuachtúid, tá daoine dúil le sportúid, tá daoine dúil le siamsaíochtúid, tá daoine dúil leis an sin ó papar nuachta, agus má heag leis daoine a haranseige is na réimsí sin sílim gnéirí leis. Is dói duine bit sa láthair nuachta go dhaoine in éireann agus sin na meán bhéirlan na meán Ghaeilge, idir clóite, fís agus idirlín. Tá daoine gur ólas tá si gur ólas ar a buinte príd an gahan póca, príd an idirlín ar a telefís in san nócht an clóite agus tá a gomortas leop sin ar fad ag gur an nóchtas fearr, an nóchtas Gaelaí a chur ar fáil le fud na tíre. Sin róla tamsa le Gaelscéal an áíide is sa láthair ábhar me. Agus cé a hílann sé sin ba me a ggéire seoireacht agus donna pocastí nuachta ó hí físeide agus ó hí formide den si vigilín. So le ha Gaelscéal an áíide sé a gceist na meánna le chuirt le chéile in éon focaiste bháin ó híomh an fapar clóta agus ó híomh na PC físe gan sih agus forma ar nói gan si vigilín. Ach an na cainte ar fad nílach aon ceist ó bhain gan freagairt, is é sin an gceanúimid an nuachtain nua seo. Dearhan go ceanúí nuair a chailmuid le tamilú hin is mór an caiún se bhí an, so dearhan go ceanúí me Gaelscéal ó seama tá sénta gúilseir ar an nód. Ceanna méid cinnte agus tá méid drein go mór leis an can nua seo. Tá sé thbhí táhaach go mbeon gléas ag pobl na Gaeilge iad féin a chur an úil den dún agus a scialtaí féin intin sin a deanga féin agus gan a bheith brath ar na main birda sinna dhéanana dúchasan.